Baru hiasi hidupmu dengan kelemah dan kelembutan. Inilah maknanya Rasulullah dihadirkan ke dunia ini agar semua ini kecil lah. Menuntut ilmu itu ketenangan, ketentraman, kesenangan. Kadendeqan, yes. Dendeq paksa diriq kadu sepatu hak. Bare lalo nyongkolan, cekok. Ini bisa sampaikan full niki silaq nggih. Mohon maaf, mohon maaf niki. Kalau ada yang datang sudahlah, dia duduk, duduk. Jangan ada ini dan itu agar fair. Kita mau ngaji-ngaji terus saja nggih. Mohon maaf, kita istighfar dulu. Mudah-mudahan ilmu yang tiang sampaikan ini mampu akan memberikan tiang untuk menjadi lebih baik dan pelungguh pun lebih baik. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, kita datang ngaji ini satu konsepnya, ingin mulia di dunia dan mulia di akhir. Ini konsepnya dulu Bapak Ibu. Agar di dunia saya jadi orang mulia, walaupun miskin tapi mulia Bapak Ibu. Walaupun kita jelek tapi mulia. Sehingga mangkin setelah kita menuntut ilmu ini, agar kita menjadi, oh, kita tetap, kita ngaji tetap akan miskin-miskin. Kita akan jelek tetap jelek, kita akan cantik tetap cantik. Tetapi kita akan menjadi orang yang mulia. Makanya mangkin setelah kita nuntut ilmu itu, agar kita diberikan mulia oleh Allah, ada tiga yang harus kita kerjakan. Berapa, Ibu? Tiga. Kadin saq araq kene nyunjut-nyunjut uliq. Nyunjut-nyunjut uliq. Araq kene nongkos ojek. Kan pelungguh ke Batu Meneq pakai ojek. Naik carry ejo. Sulem bedada, dada. Alhamdulillah araq lah kene niki silaq. Begitu juga datang dari Semparu, kita jalan harus ada maknanya. Termasuk tiang yang datang bertemu dengan pelungguh harus ada maknanya. Sehingga Allah memuliakan manusia itu dengan tiga cara. Yang pertama dengan iman, yang kedua dengan ilmu, yang ketiga dengan amal. Hanya itu. Sehingga ibu datang ngaji, saya harus memperbaiki iman saya. Yang kedua, saya harus mendapatkan sedikit ilmu, jangan banyak ibu, sedikit il. Yang kedua, baru harus saya akan mengamalkan il. Itu konsepnya. Perbaiki iman, ngaji mungkin kita ndak sholat. Setelah pulang, sholat. Kita ndak pernah zikir, setelah pulang ini namanya perbaikan iman, Bapak Ibu. Sehingga Allah berfirman di dalam Al-Quran, sering ibu dengar, sering ibu dengarkan, bahkan banyak yang menghafalnya. Apa firman Allah Subhanahu wa Ta'ala? "Yarfa'illahul lazina amanu minkum." Pertama, lamun kayun tetangkat derajatem jari dengan mulia isiq Allah, yang pertama adalah iman kita harus kita perbaiki, Bapak Ibu, dengan menuntut il. Ini konsepnya. Momot leq bale ndeq mungkin perbaiki iman karena ndeq tuah mendengarkan kebaikan yang diberikan oleh alim ulama. Pepenter-penter diriq. Petauq-tauq diriq. Ini konsepnya. Agar kita menjadi orang yang mulia, yang pertama adalah timaq ngaji, Ibu. Tetapi iman tidak kita perbaiki, jangan harap jadi orang mulia. Subhanallah, Ibu. Banyak orang rajin ngaji, ndeq uah berjamaah. Banyak orang rajin ngaji, tetapi dia sedikit ibadahnya. Subhanallah, na'udzubillah, summa na'udzubillah. Nah, ini konsepnya yang pertama. Nanti saya jelaskan satu persatu. Yang kedua, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, wallazina utul ilma darajat, manik Allah, ketika ibu datang menuntut ilmu, itu sudah ditingkatkan derajat dan kemuliaan oleh Allah, tetapi dengan syarat amalkan ilmu itu. Walaupun sedikit. Peleq nina, ndeq soq selapuq. Nino, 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 nino. Embe saq bau, ye yaq tamalan. Lamun ndeq bau, saya siliqin. Oi, ni tekene siq dengan lain. Lalem dengah pengajian juk to ni leq Bodak kenu. Tesuruq sembahyang malam, 80 rakaat. Laguq tao-tao araq due rakaat. Iye, wah. Tetajah ngaji kene, lamun bau jaq zikir 3000, laguq araq empat kali muq batuk. La ilaha, ini dikit sih. Iye, wah. Pokok saq araq wat amalan, Nina. Ilmu itu, ingat-ingat, setelah kita dapati, Bapak Ibu, ilmu tak akan berguna, sehingga Allah menjelaskan di dalam Al-Quran, Bapak Ibu, "Wallahu bima ta'maluna khabir." Ingat-ingat, amal yang kita kerjakan ini diteliti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat tet ngaji teteliti, angen tet ngaji teteliti, kenyeket ngaji teteliti. Makanya kita berhati-hati. Kalau ibu sudah menjadi penuntut ilmu, Bapak Ibu, ingat-ingat, Bapak Ibu, segala gerak-gerik kita itu harus berhati-hati, Bapak Ibu. Karena kita berbeda dengan orang yang tidak pernah menuntut, kan iye tetep tang bilang, Ina. Anden pelungguh, angerao, sapo nem tekene, naraq gawen kereng lalo ngaji. Ndeq malile, Ina. Nah, iye tat berpikir mangkin. Anden leq Semparu ni rocet-rocet, apo nem tekene, naraq gawen bejilebab bilang jelo Selase. Subhanallah. Nah, ini yang terpenting bagi kita hari ini, Bapak Ibu. Berhati-hatilah. Karena apa yang kita kerjakan itu diteliti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala-galanya. Ucapan kita, hati kita, perbuatan kita itu sudah mulai berhati-hati karena Allah berfirman, "Wallahu bima ta'maluna khabir." Segala yang kita amalkan ini diteliti oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas ya, Bu? Jelas? Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Amin ya rabbal. Nah, mangkin pelungguh wika, berembe dapet wah amalan ilmu. Berembe tat yaq wikan, ilmu ini sudah masuk dalam diri kita. Araqlah hasil nyunjut-nyunjut baraq unik saq bilang jelo, Bapak Ibu. Sehingga bahasa Nabi dalam hadisnya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah, "Ta'allamul ilma," bahasa Nabi. Lumbar nuntut ilmu, mbe pun taoq dengan nuntut ilmu. Lumbar, Ina. Sai pun ngajahan, lumbar. Lamun araq ongkos sejauqan, lumbar. Lamun ndeq araq, dendeq. Mohon maaf, kadang-kadang kita ini kan ada undangan jauh. Iye mun pikiran kadang-kadang tetunda, ndeq naraq jam kembe pikiran. Ane saq rapet-rapet bilai silaq. Tiang sering bilang, batu meneq sering ngaji. Lamun saq ndeq naraq lalo ongkos, dendeq, Ina. Dendeq, ane cukup irupin sajaq saq eleq Semparu nin sajaq. Iye wah. Laguq lamun ndeq bedoe ongkos. Laguq kadang araq dengan, Ina. Jari ongkos ngaji jaq ndeq araq, sina lalo sante jaq araq. Subhanallah. Iya kadang-kadang niki sila. Ini niki sila. Sehingga sisihkan segala-galanya untuk menuntut ilmu. Nggih, mangkin, Mimi. Mangkin, nggih. Mangkin saling cerita julu. Kadi saq lanjut pengajian niki sila, nggih. Kadi saq lanjut. Kasih jalan yang tua-tua ini, masih ada jalan dulu niki sila. Masih ada jalan. Masya Allah. Nggih, Masya Allah. Juluan sekediq niki sila. Biar lanjut ngaji niki sila, nggih. Masya Allah. Bapak Ibu, nggih. Masya Allah. Iya. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghairul Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan, bagaimana ilmu ini bisa mengantar kita menjadi orang yang beriman, orang yang berilmu, dan orang yang mengamalkan ilmu? Araq konsep tatajah. Sehingga bahasa Nabi dalam hadisnya, "Wa ta'allamu lil ilmi sakinah wal wafa," bahasa Nabi. Lamun lumbar nuntut ilmu, enggak-enggak temataon diri, wah jari beriman, wah berilmu atau amal ilmu, amalkan ilmu itu dua syaratnya. Pertama, sakinah, tenang. Yang kedua, wafa, tentram. Tenang, tina. Kenyeket ngaji nono tenang. Di tinggas ngaji tenang. Kenyeket ngaji no sejuk. Pulang ngaji sejuk. Boleh kita jadi pemarah ketika belum datang ke majelis ilmu, tetapi begitu kita datang, diajak salawat, diajak istighfar, sejuk ibu. Coba ibu rasakan, kalau diam kita begini ngaji sakinah, mai idapan. Lagu lamun selapuq ngeraos, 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 jaq nitini tenang, ina. Apa nit ngerumun? Sai saq lueq raosen tie. Ye doang tedengah eleq oneq. Makanya dua konsepnya mangkin sakinah wal wafa, yaitu tenang dan tentram. Ibu bisa bedakan. Embe-embe lumbar ngaji lamun tenang idap pemboyaan. Embe-embe lumbar ngaji lamun tentram boyaan. Kadang-kadang lueq jamaah toleq ngaji dikini tenang. Toleq ije dikini tenang. Berarti kita belum perbaiki iman. Ilmu itu belum mampu mengubah kita dan amal kita belum mampu mengubah kita untuk menjadi orang yang mulia di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggak mangkin ina. Kadi saq ngaji tentram. Ule-ule, mule mohon maaf. Kita pemarah, begitu pulang ngaji, karena kita diajarkan salawat, istighfar, begitu pulang, tenang kita. Mule yaq bejek angen semame, burung ngetina. Baruq saq tenaq zikir siq Tuan Guru nenun, burung tebejek kan mule niki silaq. Nah, ini maknanya, Ibu, karena kita ingin di akhir-akhir kehidupan kita ini diberikan ketenangan oleh Allah Subhanahu. Iya ampun, tetep ngaji, nak mu jamaq-jamaq nike ngeraos. Kadi saq jari dengan toaq, toaq saq tenang. Kadi saq jari dengan toaq, toaq saq seneng. Kadi saq jari dengan sere, toaq sere tentram dalam hidup. Timaq tindoq tu dalem bale, ndeq naraq semame kance tedem, aman. Allahu Akbar. Karena mohon maaf, hidup kita ini berbeda cobaannya, Bapak Ibu. Hari ini lain cobaannya. Saya cobaannya, anak saya tidak ada di sini. Ada cobaannya lagi, kenyekem kepeng ndeq naraq. Araq saq cobaan lagi, ongkos miaq uleq ndeq naraq. Araq saq cobaannya lagi, biayet mulut ndeqman araq. Selapuq cobaan leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini konsepnya, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita menjadi orang yang selalu sakinah, selalu tenang, selalu tentram, dan selalu bahagia. Iya, inaq, iya gunan ngaji, inaq. Lamun mauq ngaji sere emosi, berarti ndeqman tepemuliaq siq Neneq. Lamun mauq ngaji sere sili-sili leq seninem saq laki-laki, pelungguh selapuq dengan melem sempataq-pataq. Baruq nin pengesaq tao laeq bebek-bebek liwat mun sili. Maka belum sakinah, ilmu itu belum masuk ke dalam diri kita, iman itu belum kita perbaiki, dan belum kita amalkan ilmu itu sendiri. Sehingga syarat mangkin meme kadi saq sere toaq, sere tenang. Sere toaq, sere seneng. Sere toaq, sere tentram. Waye ta tedem, tedem. Waye ta benasiq, benasiq. Waye ta sembahyang, sembahyang. Karena ada ilmu di dalam dada kita, karena ada iman, karena ada amal di dalam diri kita. Alhamdulillah. Sehingga base Nabi, Bapak Ibu jamaah yang, "Watawadda'u liman tata'allamuna minhu." Cuma kalau ingin menjadi tenang, tentram, tolong rendah diri ketika kita menuntut ilmu dan kepada siapa orang kita menuntut ilmu. Ada baraq tiang inaq sama pelungguh pun selalu saya belajar merendah diri. Ya ampun, ndeq mele tokol leq kursi. Kadit saq pade-pade besile. Tu penghormatan tiang sama pelungguh, minaq. Laguq saq kedue, ya ampun ndeq tokol leq kursi, sengan saq belo laloq jejengkung. Aneh. Masya Allah. Ini konsepnya mangkin kan mau wikan. Kenapa dia ndak mau? Karena saya belajar seperti ini. Mungkin orang lain menghina saya, tapi dia bilang, "Belajarlah rendah hati kepada tempat kita menuntut ilmu dan kepada siapa pun kita pemberi ilmu, sama-sama rendah hati." Sehingga engkah jari dengan sombong. Lamun masih sombong ditu ngaji jaq, saya celetem tenang. Mun base Bodak kening, saya celetem, sirim sombong, sire susah. Sirim gaye, sire ndeq miniq tidem. Silaq be begaye, silaq. Makanya apa pun diberikan Allah, yes, terima saja. Ndeq ta dendeqan, yes. Dendeq paksa diri kadu sepatu hak. Bare lalu nyongkolan, cekok. Nyeng, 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 teri niki silaq. Nah, ini konsepnya, jangan paksa diri. Kalau kita miskin, ya sudah, penampilan dengan miskin. Araq dengan jeleng inaq, si mele tentampil sugih, sehingga lah londres dengan aji 1,5 juta inaq. Alhamdulillah, kenyeken tegonceng si Brian, kesait leq pedal montor, murobek. Langsung uleq-uleq di niniq tidem. Gara-gara mele begaye. Ane beruan berase, wah, ini kesilaq. Aman tirup inaq. Ini konsep hidup. Jangan memaksakan diri. Sehingga benar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika menuntut ilmu itu, ketenangan, ketentraman, kesenangan, kebahagiaan, itu yang kita cari pertama di dalam menuntut ilmu. Dengan cara mulai rendah hati, engkah sombong. Jelas, inaq? Jelas, meme? Jelas, nggih? Nah, ini konsep pertama dulu. Tapi selanjutnya, agar kita tenang, kita berdoa. Mudah-mudahan kita diberikan sorga dan dijauhkan neraka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilahi لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم، فهب لي توبة واغفر ذنوبي، فإنك غافر الذنب العظيم. Setiap ibu perbaiki empat macam dalam hidup ini. Apa yang pertama, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, أغنني بالعلم, supaya kita kaya dengan ilmu. Apa maknanya kaya dengan ilmu itu, Pak? Bukan kita jadi orang pinter. Ni dait, ni dait, ni dait, ni dait. Tetapi kita sombong, ndak ada gunanya. Bisa kaya dengan ilmu. Okelah, harta saya sedikit. Tetapi begitu kita datang ngaji, Allah memberikan kekayaan di dalam hati kita lewat ilmu, Bapak Ibu. Karena orang yang berilmu itu, pertama, يرفع الله, akan diangkat derajatnya oleh Allah. Yang kedua, وأنزل السكينة في قلوب المؤمنين, manik Allah, yang keturunan siq Allah, hati yang selalu senang dan bahagia. Inaq harus uleq ngaji nu seneng. Berangkat ngaji seneng, uleq ngaji seneng. Mohon maaf, inaq. Kan berangkat ngaji ni, Masya Allah, semangat, inaq. Mbe buktin semangat? Masya Allah, ndeq naraq, ndeq bepupur, bekincu. Siq semangat ngaji, inaq. Ya Allah, subhanallah. Siq semangat ngaji, inaq. Mohon maaf, kan pengesah sawi enun, untung naraq pengajian, eleq Semparu. Kadi jaq mbem laiq bepupur-pupur, no. Mbem lumbar bepupur-pupur, saq toaq-toaq ni, mbem lumbar. Masya Allah. Makanya ini konsepnya mangkin, Bapak Ibu jamaah yang dibilang. Yang pertama, kita kaya dengan ilmu. Apa ni mau? Apa mau ngaji, lalu ngaji? Saya kaya dengan ilmu. Mana buktinya? Saya diberikan tenang dan bahagia oleh Allah Subhanahu. Denem saq tekenen, apa jaq mau ngaji dia nunin. Jangan dibilang sama orang, tapi kita buktikan sama orang, Ibu, bahwa kita kaya ilmu. Apa bukti kekayaannya? Allah mengangkat derajat saya, derajat keluarga saya, dan Allah memberikan ketenangan kepada saya. Alhamdulillah. Baru yang kedua, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, وزيني بالحلم. Sudah, kalau kita sudah menuntut ilmu, kita lemah lembut kepada siapapun. Hati ini sudah lembut. Apa maknanya lembut itu? Mohon maaf, Ibu, dalam kehidupan ini kita sama perlakukan orang. Ndeq saq selung-elung sili, selung-elung emosi, selung-elung telu nate, selung-elung, ih, mohon maaf. Lamun base Bodak no apan, kojong kerengah apa aran niki silaq. Melen hili doang. Subhanallah, Bapak Ibu, jangan seperti itu. Dia sudah mulai lemah. Kanggo ngeraos, meme, mohon maaf ini. Dulu kita emosi, sekarang sorry bro, base niki silaq. Mohon maaf Ibu, lamun dia tetap jari dengan emosi. Inilah ujian kita menuntut ilmu, Bapak. Kita semua, semua sekelas tiang, mohon maaf, saya masih muda, Ibu. Ketika akan dimarahi orang, saya juga bisa marah. Ketika dipukul, saya juga bisa pukul orang. Tetapi masa ya penuntut ilmu akan marah seperti orang yang akan tidak menuntut ilmu? Nah, ia tak berpikir, aku jangkah kagaweq nane kamu basan deq wah lalo ngaji. Ande naraq dengan sili, astagfirullahalazim, ndeq kaku. Karena inilah penghiasan daripada kita menuntut ilmu. Mohon maaf, Meme, wah mulai lembut, Me. Ndak ada orang marah-marah di Semparu enin. Masya Allah, ande taliwat kadu mobil eno aman. Kaya tak tanduk jemaah inaq jelo Sabtu ini keliwat niki silaq. Kerasan tak tebel. Aduh, ni niki silaq. Oh, ndeq jamaah ke ni, ni nangan niki silaq. Berarti dengan lain niki silaq. Ndeq bau salaq sekediq. Dulu ya, mohon maaf ayahanda, kita di sini lu sekediq-kediq melin sili doang. Tapi setelah ada pengajian, alhamdulillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mama, Nina, Hilmi sudah mulai lembut, lemah kepada semua orang. Tao tasili leq semamet, mepriak semamet, nani no leq meken, burung kasili. Karena sudah ada sifat hilmi di dalam diri kita. Itulah maknanya kita menuntut il. Ni lamun masih siliq-siliq semamem, siliq-siliq kanak, selapuq dengan mem sempataq, berarti bekas nuntut ilmu itu belum ada di dalam diri kita. Jelas, Ibu? Ini yang sulit, yang ketiga ini sulit, Bapak Ibu. Apa yang sulit yang ketiga ini, Bapak Ibu? Wa akramani bittaqwa. Sudah, kita cari kemuliaan menuntut ilmu itu lewat mulai takwa kepada Allah. Apa maknanya? Perintah Allah kita kerjakan, larangan Allah kita jauhi, Bapak Ibu. Sekediq-kediq, ndeq tataongkah selung-elung ngejaq. Syai'an fa syai'an fasara jabalan. Sedikit demi sedikit, lama-lama menjadi bukit. Contoh, dengan pengeraos. Em siliq nengkah ngeraos selung-elung di niniq meme. Biase melumbar lalo ngayu telu kali, kurangin due kali. Ngoneq laeq sekali, ngoneq laeq telanget. Biase lalo nyunjut-nyunjut setiap sore, libur jelo Jumat. Ngoneq laeq libur jelo Selase, ngoneq laeq libur jelo Rebo, ngoneq laeq libur jelo Sabtu, ngoneq laeq libur jelo Jumat. Akhir engkat. Dinuah lalo ngeraos, inaq imuk nanin, ye lalo ngaji doang gawen. Pelan-pelan, Ibu, jangan maksa diri. Susah tesaksa diri, jaq inaq ditini, Bu. Karena memang kita ini harus sedikit demi sedikit lama-lama menjadi bukit. Banyak perintah Allah yang kita tinggalkan, Bapak Ibu. Banyak larangan Allah yang kita kerjakan, Bapak Ibu. Maka ini konsepnya, mulai hari ini catat. Selama saya hidup, apa kebaikan saya? Selama saya hidup, apa maksiat yang sudah kerjakan? Pasti kendai tina. Coba merenung, timam jaq rajin-rajin ngaji. Nanin saq mulai ngaji, leq Semparu nin, baraq meni nina. Subhanallah, mulai hitung. Saya ini hidup segini. Berapa kali saya berzikir, berapa kali saya ngaji, berapa kali saya sholat, berapa kali saya maksiat. Kan penggitan, Ibu. Kalau sudah kelihatan, di sanalah kita sudah memperbaiki takwa kita kepada Allah Subhanahu. Konsep yang terakhir, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, wa jamalni wa jamaltani bil afiat. Kalau ibu ngaji itu, pasti akan dihiasi dengan sehat batin. Ya, konsep me. Nuntut ilmu ini bukan sehat zahirnya saja, tetapi afiah, sehat batin. Sehat-sehat, lamun lumbar ngaji meme. Subhanallah, kenapa? Karena kaki yang kita pakai ini dia berdoa kepada Allah. Sehatkan saya ya Allah, karena saya dipakai berangkat ngaji. Tangan ini berdoa, sehatkan saya ya Allah, karena saya dipakai bersedekah ketika ngaji ya Allah. Bibir ini berkata, jangan sampai kasih penyakit ya Allah. Mana-mana guam nenek beng ya Allah, karena dia selalu berzikir kepadaku. Seluruh anggota badan ini mendoakan kita, Bapak Ibu. Dia mendoakan dirinya agar selalu diberikan kesehatan untuk bersama-sama dari dunia sampai akhirat. Mohon maaf, lamun saq tekadu ngawis doang ngerumun inaq. Ane lemaq bis elung-elung kolesterol apa ni niki silaq. Semua akan kembali juga tun. Meme, ilina tulang. Mohon maaf, kalau ibu sering zikir enak, kalau ibu sering istighfar sehat, kalau ibu sering ngaji, jalan-jalan. Makanya lamun sekedar semparu jaq dendeq kadu montor. Nunas niki silaq. Lamun sekedar semparu jaq dendeq kadu montor. Lampaq. Mohon maaf, saq langan daye lampaq. Inaq sehat teminaq. Solem bedada-dada, dada-dada. Base niki silaq. Sehat. Masya Allah. Wajib salinsir-linsir nin. Engkah mele tegonceng doang. Tiang meme, mohon maaf. Andai kata tao lampaq juketin, ak lampaq mai anida pinaq. Ternyata waktu saya umroh kemarin itu saya rasakan. Begitu panjangnya kita berjalan setiap jam 12 ini. Pulang-pulang ibu, alhamdulillah, mule tiang ye bondo lengkahan meme niki silaq. Ara i dapat lansing niki silaq. Nah, ibu mohon maaf, kalau sering ngaji itu pasti jalannya lain. Eh, Papa, insya Allah lamun ngaji jaq sehat. Mulai nampak, engkah nampak sekali. Ada, ada, engkah. Mulai tegak. Ini niki silaq. Maka kesehatan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, mele tiang di Semparu ni semua jalan, pulang ngaji, berangkat ngaji jalan. Kenapa? Karena ketika kita jalan itu, jalan yang kita ijak itu juga berdoa. Mohon maaf, pohon ini berdoa, mobil yang lewat berdoa, sai kance mael kance bedait berdoa, bebek kance bedait berdoa, manok kance bedait berdoa. Ya ampun, lampaq. Dendeq kadu mon. Kan lamun kadu montor jelap, datang balik sekali berdoa, mudah-mudahan sehat. Nah, lamun ka lampaq kaki berjalan, mudah-mudahan sehat, mudah-mudahan sehat, mudah-mudahan sehat. Nah, nani coba mangkin. Saulik-ulik juk tumonggar lampaq. Dindin montor mentan niki silaq. Karah belang leq ulik lampaq niki silaq. Nah, insya Allah apa nin tekena wajoga ngune niki silaq. Subhanallah, inilah konsepnya niki silaq. Hei, sai leq-leq lingkung lampaq niki silaq. Lamun tiang jandik niki silaq nggih. Nah, ini konsepnya mangkin. Nah, inilah mangkin silaq belajar. Kalau ngaji-ngaji dekat itu jalan saja. Ndak usah pakai motor karena berjalan itu sehat. Berjalan itu sehat. Karena mohon maaf Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata jalan inilah yang akan membuat kita jalan sampai surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita bangga hari ini. Kita kaya dengan ilmu, kita hiasi hidup dengan lemah lembut. Mulai kita, mohon maaf Bapak Ibu, kita muliakan diri dengan takwa dan kita diberikan oleh Allah menjadi orang yang afiat, sehat zahir, sehat batin. Kaya batin, kaya zahir, bahagia zahir, bahagia batin. Ya Rabbi bil mus baligh maqasidana waghfir lana zambana ya wasi'al karami. Inaq amaq semeton, silaq tobat sebelum. Ingat kubur sudah menanti, kita semua pasti akan mati. Ingat kubur sudah menanti, kita semua pasti akan mati. Alhamdulillah. Kesimpulan dari pengajian ini, ada tiga yang kita cari dalam menuntut ilmu. Pertama, kemuliaan dengan iman. Yang kedua, kemuliaan dengan ilmu. Yang ketiga, kemuliaan dengan amal. Iman, ilmu, amal. Sama-sama, Ibu. Iman, ilmu, amal. Iman, ilmu, amal. Yang pertama. Yang kedua, kalau Ibu ngaji, tolong cari pengajian yang mampu membawa kita sakinah, tenang, dan tentram. Timaq jaq tewade-wade laguq totot tenang, totot tentram. Iye, wah, laeq lalo ngaji. Tenang, ape mauq eton? Tenang, tentram. Iye, wah. Tetapi dengan syarat, mulai hari ini, Bapak Ibu jamaah, watawadda'u liman tata'allamuna minhu, mulai merendah. Ketika kita ngaji merendah, kepada guru yang mengajarkan kita merendah, dan tiang pun kepada pelungguh merendah, sama-sama merendah. Padan, tiang merendah, pelungguh merendah, sama-sama merendah. Maka dengan makin rendah kita, diberikan makin tenang oleh Allah. Sere merendah, sere tenang. Sere sombong, sere susah. Iya konsep ternyata, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga hasil daripada pelungguh nyunjut-nyunjut niki, pertama diberikan kaya dengan ilmu. Kaya, sugih. Ndeq bedoe kepeng, laguq ilmu bedoe. Nah, iye yaq jauq lemaq menghadap kepada Allah Subhanahu. Teperiksa lemaq ndeq teperiksa kepeng siq Neneq, pire isin dompet. Ternyata saq jarin isin dompet ilmu. Makanya kaya kita dengan ilmu. Begitu set dibuka, alhamdulillah ilmunya banyak. Iye saq penting, Pak. Makanya ketika seorang guru mengajarkan kepada pelungguh senamian ilmu, maka otomatis ilmu guru itu pasti akan bersama-sama dengan pelungguh dari dunia dan akhirat. Yang kedua, Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, baru hiasi hidupmu dengan kelemah dan kelembutan. Inilah maknanya Rasulullah dihadirkan ke dunia ini agar semua ketika kita ngaji itu menjadi lembut, Semparu lembut semua. Semparu hatinya lembut. Kenapa? Karena majelis taklim empat penjuru arah. Mulai leq bawaq paoq. Mulai to deket peken. Mulai to Ustaz Teman. Terakhir to nape aranan? Nu nape nu, ah? Empat lah ngamat tekepung, mun ndeq lemah lembut, japret arane. Nin jamaq-jamaq niki silaq. Baru Bapak Ibu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu, wa akramini bittaqwa. Mulai kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua naik berjamaah, semua beribadah, tak ada yang berbuat maksiat. Mohon maaf. Subhanallah, tentram kita. Ndeq naraq dengan, zaman laeq lamun araq dengan peste, semaleman bende ngendang, ditiniq tidem. Laguq mangkin kan wah ndeq naraq. Saq toaq-toaq ni karena mesare doang. Alhamdulillah, aman tina. Karena kita sudah lemah lembut dengan ketakwaan. Baru yang terakhir itu adalah Rasulullah bersabda, "Wa jamalni bil afiyah." Kita dihiasi dengan kecantikan batin. Wah, mulai na atit seneng. Hati kaya, hati bahagia. Kenapa? Karena kita sering menuntut ilmu. Alhamdulillah. Nah, itu saja Bapak Ibu, diam-diam ini sudah jam 6 kurang 15. Kita tutup dengan perbaiki cara duduk pelungguh, isi hati kita agar diberikan afiat, sehat batin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Ibu, ini sudah tengah hari, karena tiang harus kejar sholat maghrib niki, apa te aran niki, gerimak, gerimak niki silang, nggih. Mohon maaf. Mari kita tinggalkan segala-galanya, kita merunduk untuk mengingat Allah di dalam hati kita. Mudawak. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim, astagfirullahal azim. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billah. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Kadim, ya Allah, ya Kadim, ya Allah, Kadim, ya Allah, ya Kadim, ya Sami'u, ya Basir, ya Sami', ya Sami'u, ya Basir, ya Sami'u, ya Basir, ya Hayyun, ya Qayyum, bi rahmatika astaghis, ya Hayyun, ya Qayyum, bi rahmatik, ya Hayyun, ya Qayyum, bi rahmatika astaghis. Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya qadiyal hajat, Allahumma ya rafi'ad darajat, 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 Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala, Allahumma ya dafi'al bala, ya Latif, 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 ya Latif. Al-Fatihah. Sila kita tutup dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, Bapak Ibu, agar hati ini diberikan sehat, agar hati ini diberikan bahagia, tolong zikir dengan hati. Bagaimana caranya? Tetap tiang ingatkan, la ilaha illallah, hati mengatakan Allah. Laguq dengan syarat nunduk, sampunan perhatikan orang lain, agar hati ini dia fokus dengan mengingat Allah. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir, wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Afdaluz zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilahi haq. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.